Parece que cuando más lejos de Brasil mejor, ¿no? Llega Merch. Es un desierto esto. Llega la noche y te congelás. Sos vos la que no entendés. Ya tomaste agua, ahora andate. A vos te hace falta una mujer. Me sacaron el derecho a sentirme un ser humano. Eso. É a primeira vez que eu consegui me ouvir falando sobre isso. Liberdade é não fazer perguntas. Pode falar se quiser, mas só por esta noite. O que haces acá? Aqui? Eu não queria estar aqui.